بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor imandar mumin báiyain bóinain, muttaki mujahid. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja yó Allah tabaraka wa taala toufik loiyóre onorar muúntu házir ói giyé. Te añár kalimat ottú, awaz ottú honókkan zodi bec kom faiyé dé óile, onora jomi báiyain bóinain imandar mumin muttaki mujahid maf gorí diba buli acá gorómor. Añí diyan ekkán hotá izafa goittó saidde ki buli hoilé, ó mor báiyain, aijja 8 bosór de asé ki nam hoó, ói zargói. Añára honó hoda sóiyi demaki ham, sóiyi añára asól añárar ekkán mokamot foóñsi di, héndilla honó hoda hamor añára zu gorí no fari. Kiyólla, háñtzone háñtdilla hotá hoi, zattí zendilla mone hoó héndilla goríyaré, zar zar moncá tete furaiyaré, añára zar théngotter, zar foótte kuríl mariyaré, añára hótom gorónor zoriya honó ekkán ijtimai amolor mazé, ijtimai hamor mazé añára sóar ói no fari. Kiyólla ói no fari dé ze, zar zar moncá tete fura gorónor zoriya, zattí zeén mone hoó hén hotá hén hoónor zoriya, dase kiyé Mogor felain loi duñrer, zibá zalem Mog bagi terrorist asé, e zalem Mog bagi terrorist felain loi duñronor zoriya, zibá zalem terrorist dase ki nam hoó military asé, zalem terrorist military felain loi duñronor zoriya, ya Bangladecor dase ki nam hoó hodún gunda fulic naiya, háramkur gunda fulic, guc ricwot ola gunda fulicor nozoriya loi duñronor zoriya, ar kessú manúic héndilla WI loi duñronor zoriya, ar kessú manúic zena wagaira loi duñronor zoriya, ar kessú manúic héndilla sudda hañthi loi duñronor zoriya, ar kessú manúic bála hamore hoñcori donor zoriya, héndilla héndilla hodún manúic niyolonor zoriya, mor báiyain, 8 bosóror mazé añára honó hoda sóiyi ijtimai hamor mazé añára foóñsi no fari. Sóiyi monzil moksodor mazé añára foóñsi no fari. Añárattú ziyán gorá foittó, ze ham goillé añára kiyamot foijjonto izzotor mazé táki fari, ze ham goillé añára kiyamot foijjonto añárar nosol baki táke, ze hammán goillé kiyamot foijjonto añárar din Islam baki táke, ze hammán goríle kiyamot foijjonto añárar hók, añárar zobin baki táke, ze hammán goillé añárar ducmon duniyaittú hótom ó, héndilla ekkán añára monzil moksodor mazé, akéri kenarar mazé añára foóñsi no fari. Kiyólla, iín beggín añárar kosúrir zoriya, zar zar moncá tete fura goijjí, zattí zeén mone hoó héen goijjí. Ehón zaiyaré, óde óde sair fathi, pro brother de asé, uggúa óiye buli hoiyaré, sún mane bekazor hotá ekkán duniyar muúntu ainné aniyaré, rifujir kemor mazé hou diyaré, óde óde tará agottínara borbadir mazé dehá zar. Agottínara burair mazé dehá zar. No uggúa manúic zenattú ruki aiccé, no WI ttú ruki aiccé, no benumazittú ruki aiccé, no hún farahattú kotala kotolittú ruki aiccé, no sudda hañttú ruki aiccé. Na zaiyaré manúic iíne zaiyaré hókkor jomator fúañti miliyaré geronor bútore larái gorér goi. Kessú ekkán ham dehá no za, óde óde agottínara maincóre kidnap gorá de, kotol gorá, mara, hóde iín hone maijjé, hóde RSO ye. Iín hone kotol goijjé, hóde RSO ye. Kidnap hone goijjé, hóde RSO ye. Iín har manúic, RSO r manúic. Iín dóra foijjé de iín honnúa honnúa, hóde RSO r fólana, RSO r dosana, RSO r tosana. Ó mor báiyain, te ehón fúna zadde, uggúa Dil Muhammod, Borouwa Dil Muhammod buli hoiyaré, Borouwa Dil Muhammod íba Mondur buli, boro uggúa WI r agent, Borma government or tabbe, íte yar age yó hodún héçe zaiyaré rifujir mazé, 12 lak rifujir bútore zaiyaré íte campaign salai, manúic dase military re diyé de hín military mari felaiyé, Mog bagire diyé de hín Mog bagiye mari felaiyé. Ehóno atino zaiyaré, óde óde tuáñrare training ot nizaiyum buli hoi, kempein salar, tóile hoódde ki tuáñra dhata yó loi félaiyum, saiyó ya. Ajib hotá ya. Iín kussár mazé boda fura 12 lakor boda de asé nái, cetthá boda ógiyoi goi de híyan dahá zar. 12 lak rifujir mazé beggín cetthá boda, lamba boda asé de héndilla uggwá rejjal dahá no zar de ya. Nái de híyan e Boçuwa Dil Muhammod ya hoóde híte ót faiyaré hotá ibá hoódde ya. Hoóde militeri aní tuáñrare fottí gottí gottí ezon ezon niyalaiyum, fottí gottí ezon ezon loiyum, tuáñrar dhata loi félaiyum, aró ki ki buli bañya gorér. Héen gorédde thaimor mazé tuáñra búta dóol ói zaiyaré, yá búta horot loi zaiyaré, itare sunni sunni gorí zogora kiyá no dór? E rifuzi cetthá boda ola goru suda hálain. Rifuzi cetthá boda ola goru suda hálain. Zar zar hot tete maiti maiti ceñçor tole giyói goi. Hottí Boçuwa Dil Muhammod ya uggwá aiyaré. Ammóttu óde óde militeri diyaré tuáñra dhenat bañt bañt félaidde, tuáñrare miçir tole di félaidde. Belen manúic uggwá goliyaré tuáñrar bútore, tuáñrare eto boro bol gorí hotá hoódde. Itare tuáñra fura koumor mazé sunni sunni gorí zogora diyaré fura kiyá di no faror? Sudanir de asé ki na hoó, UN or bajet kóura háramkur de asé foñsá ókkol. UN or bajet kóura háramkur foñsá ókkol. Tuáñrar iman solob ógiyoi de ógiyoi goi. Gairot hótom ógiyoi goi. Tuáñrar boda cetthá ógiyoi goi de né? Tuáñrar boda cetthá boda ógiyoi goi de né? Hálar goru sudar dhái. Hálar goru suda rifuzi. Hálar goru suda rifuzi aró zonor ceñçor tole. Uñí to fori tá mazé. Tuáñra iman háraiyó de háraiyó. Tuáñrar gairot hoçé giyé goi. Tuáñrar hímmot hoçé giyé goi. Tuáñrar jozba hoçé giyé goi. Hontí baátti manúic uggwá goliyaré tuáñrar nojuwan fuain hótom gorí félaidde. Tuáñrar bútore eéngorí kotala kotoli gorédde, RSO hoó hoi. RSO hoó de ítara 50,000 nihi? 12 lak maincór bútore RSO hoó de hín hozon? Tuáñra kuñçi kuñçi furai di no dódde. Dil Muhammod ya hoó de ítare tuáñra kuñçiyaré furai diyaré hótom gorí no faródde. Sudir goru suda hálain. Iman solob goijjó de goijjó. Háram háiyaré. Zená de nicá goríyaré. Hálar nicár dhái, zenár dhái ókkol. Sudir goru suda hálain. Tuáñra zobinot lot faiba né? Tuáñrar hímmot hoçé? Tuáñrar gaa lou hoçé? Tuáñrar gairot hoçé? Jozba hoçé? Iman de hárai félaiyó. Zar fun te mariyaré, zar foot te kuróil mariyaré, iman de hárai félaiyó, beiman ógiyoi goi. Mogor ekkán insanottí insani gairot táa foré de no né? Insanottí ekkán insani hímmot táa foré de no né? Insanottí ekkán insani jozba táka foré de no né? Hé tinnán de hótom gorí félaiyó hálar goru sudar dhái. 12 lakor bútore RSO buli hoiyaré aiyaré tuáñrare fottín kotol gorédde. Tuáñra manúic ín kuñçi féli baade furai di no faródde. Hoçé Boçuwa Dil Muhammod ya hoó de híte goliyaré tuáñrare eéngorí entecár gorí, tuáñra solla solli ki hótom gorí didde, tuáñrare fana gorí di félaidde. E WA ejen Boçuwa Dil Muhammod ya hoó de híte, hítare tuáñra kuñçi baade furai diyaré duniyare dahái no faródde. Sudir doiyus ókkol, ziyain faile unjur di félor, beçi faile unjur di félor, bóin faile unjur di félor, baade ki na hoó, uggwá fonná ala tákile enjur fun lagai dór goi. E enjur fun maitti maitti tuáñra asól hárai félaiyaré, beiman ói koborot zor goi de no né? Ex BRM ógila goi de no né guza? Hoódde ki modarasa gorír, hoódde ki hábosana gorír, hoódde ki tobolik gorír, eé? Sudir dhum sudi fóir kó loiya, 12 lak ken de asé beiman óigila goi. 12 lak manúic ken tuáñra begairot óigila goi. 12 lak maincór jozba ken hótom ói gel goi. 12 lak maincór de asé himmot kene de asé meçir tole goli gel goi. Hare afsus, hare afsus. Batel de tókkal hótom gorí no faro, insán boni no fariba. Imandar de, iman de hótom gorí felaiyó. Foñsa háiyare iman de hótom gorí felaiyó. Insán boni no fariba. Zetókkal batel hótom gorí no faro, batelore át no baingó, théng no baingó, búta horot loiyare siri félo, siri féli baade furai di félo. Hé tóile tuáñrar bútore rejjali aibó de, hé tóile tuáñra himmot ola óiba de, hé tóile bak boniyare zindigi gorí fariba de. Bak boni zindigi gora eddin loi, Cúor boni zindigi gora 1000 din loi borabor no mor báiyain. Bak boni eddin zindigi goríbolla bafo. Bak boniyaré duniyar mazé zindigi eddin goríbolla bafo. Sudir goru sudar hálain, sudir beiman fosa ókkol, hottí baátti manúic goliyaré, tuáñra juan fuain neze militeri diyaré mari féler, Mog bagire diyaré mari féler, eé? Sudir goru sudar hálain, tuáñrar demak hoçé giyé goi? Rifuzi 12 lak goru suda ókkol, ceṭṭá boda ói giyé de, ceṭṭá boda ói giyé de goru suda ókkol. Tuáñrar iman de hótom goijjó goijjó, gairot ki goijjó? Himmot hoçé félaiyó? Tuáñrar jozba hoçé? Cáñçai dóriyaré zogora diyaré fura di félo na. Beiman ókkol golite, beadob ókkol golite, cáñçai dóriyaré fura diyaré hótom gorí do na. Bagor zindigi eddin goró na. Bagor zindigi eddin goríyaré moron bála. Beimani zindigi, anaçi zindigi, uñto fora zindigi, 1000 bosór, in laánot. Laánotor zindigi uzu no zaiyó, hókkor uzu zo na. Reijjal boniyaré zindigi goríbolla kucíc goró na. Bak boniyaré zindigi goríbolla kucíc goró na. Naki duniyar tas boniyaré zindigi goríbolla, duniyar muúntu uggwá tas bonibólla kucíc goró na. Aijja Filistinor mujahed duniyar muúntu tas boinné, Afganistanor mujahed duniyar muúntu tas boni giyé goi, Allar muúntu tas boinné. Tuáñra hoçé? Tuáñra hoçé? Teikkáiyo matát, foóriyo matát, kurutaiyó gat, aijjó roó giyé goi, aijjó modorasa fotkar ói giyé goi, háfezkána fotkar ói giyé goi, toblig fotkar ói giyé goi. Eé? Batel am ói zar goi, batel am ói zar goi, coraroti am ói zar goi. Tuñí zeto zeto ziru boni, beiman boni koborot zor goi, síyo mata kissú no buzor, beiman hótom gorí félo na, beiman hótom gorí félo. Rifuzir ceṭṭá boda ókkol, gairotor uore aiyó, himmotor uore aiyó, jozbar uore aiyó, iman de hótom gorí félaiyó, enju háiyaré, háram háiyaré, uñto fori táiyaré,